Hello guys, so welcome back to my YouTube channel and myself Kritesh, and we are going Royal Enfield's ride is there. So actually they have a anniversary ride today. So from Mangalore to Kudlu Falls, their assembling time will be 5. So it's already too late. It's 5:15 now. So we are going. Me and my friends are going in car. So after that we have bikes there actually. So we have our Bullet there. So it's full washed and after filled with fuel. Yesterday one of my friend kept that. Yes guys, finally we reached our Royal Enfield showroom. So we're in front of the Royal Enfield showroom right now. Oh, came it. Riders came. We'll see. Book about and a call me. So Riders, good morning. Good morning. Thank you for being on time. We are celebrating 4th year anniversary of this showroom. So this has been around 4 years from 2021 it started. So it's going very well. Even I worked in this organization last year. So recently I left the job because some other opportunity I got. You guys know from here to actually we are going from Udupi after Manipal and Agumeghat after our destination Kudlu Falls and Kudlu Falls. So myself Kritesh, so I'll be the lead and Vivek will be the sweep, so he'll be the last. We have Shashank here. If you have any emergency, you can contact me guys. So while you're riding, if the below riders, the behind riders who are riding in your behind, if you not see that riders in your mirrors, just on 4 to 5 times. So just we can know that something went wrong, or if you need to stop, we'll stop. Follow all basic rules, follow all the instructions what we are given. Don't overtake, maintain a single line, and please maintain all the traffic rules. And if you have a hazard in your vehicle, please turn it on. Anything else? Hands and also. Yeah. Hope you all riders, you guys know the basic signals like this for slow down, this for right, this for left, and this for stop. And yes, let's begin our ride, guys. And our one more thing, our breakfast will be in the Hiriadka, right? Go through Udupi. Yes. So our breakfast stop will be in Hiriadka. So few of our riders will be joining there also. Speed limit. Speed limits are normal, below 100. I'll be the lead, no? I'll maintain the. We'll see, depends on depends on hunger. Yes, guys, come. Make his speed as 80, not 100. 80. Anything else? No, right? Yes. We'll cut the cake. Everyone, come. Yes. What time we reached there? Yeah, exactly. Because our spent our time all Sunday. ಬರ್ತದೆ ರಿಟರ್ನ್ ಬಂದಾಗಲ್ಲ ಅವೇ ಈಗ ಅಂಚನೆ ತಿಕ್ಕೊಂಡು ಆಕ್ಚುಲಿ ನಡಪರ ಪೂರ್ವ ಅಲ್ಪ ಅನೌನ್ಸ್ ಮಾಡ್ತೀವಿ ಬಿಡು
ಅಲ್ಟಿಮೇಟ್ ಬೊಕ್ಕ ಲಾಸ್ಟ್ ಬರ್ಪರದು ಬೊಕ್ಕ ಲಾಸ್ಟ್ಗೆ ರಿವ್ಯೂ ಕೊರ್ಕ ಅದದು ಲಾಸ್ಟ್ಗೆ ಬರ್ಪರದು ಎಂಗ್ಲು ಪೂರ ಪಿರೌಡ್ ಬೊಕ್ಕ ಬೊಕ್ಕ ಸ್ವೀಪ ಅಪ್ಪಗ ಫುಲ್ ಎಂದು ಆದಿಪ್ಪುಂಡು ಆರೆಂಜ್ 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 ಅದು ಕೇಸರಿ ಮಯ ರೈಟ್ ಹೌಸ್ ಆಫ್ ರೋಡ್ कसं काय बरं काय ಹೌಸ್ ರೈಟ್ ಆಸಮ್ असं गुड गुड ಏನು ಕಲ್ಲೆಲ್ಲ ಪೂರ್ಣ ಅಂದ್ಯಾ ನಮ್ಮ ಲಾಸ್ಟ್ ಡೇ ಹೋಗಿ ಗೊತ್ತಾನ ಲಾಸ್ಟ್ ಡೇ ಹೋಗಿ ದಾಯ ಎಡ್ಡೆ ಗೊತ್ತಾನ ಏರ್ ಕುಲ್ಲು ಏರ್ ನಾಚಿ ಕೆಟ್ಟವಲ್ಲ ಕುಲ್ಲು ನಕ್ಲೆ ನೈಟ್ ఒక నమ్మకుండాలి కొత్త అప్పు చేత ನಮ್ಗುಲ್ಲ ವಿಡಿಯೋಗ್ರಾಫರ್ ನಮ್ಮ ಇದು ಒಳ್ಳೆ ನನ್ನ ಬರಡಪ್ಪ ಆಯ್ತು ಸುರುಕೆ ಬಾರಿ ಸ್ಪೀಕರ್ ನೆಟ್ವರ್ಕ್ ಉಪ್ಪೇರಿಜ್ಜಿ ಮಧ್ಯ ಓಪನ್ ಬರ್ಕೊಂಡು ಕಂಚು ಲಾಸ್ಟ್ ಮೇಡ್ ಕಂತೀರಿ ನಾನೇ ಇಲ್ಲಿ ಕಂತಿನತೆ ಓ ಇಲ್ಲಿ ನೋಡಿ ಬಚ್ಚಿದ್ದೀನಿ ಬೆಂಗಳೂರು 15 ಕಿಲೋಮೀಟರ್ ನಡತ್ತಾ ಸೇಂಕ್ ಚು 15 ಕಿಲೋಮೀಟರ್ ನಡತ್ತದೆ ಬಚ್ಚಿ ಕಡ್ಡು ಏತ್ 10 ಮೀಟರ್ ಆಯ್ನ ಆತು 15 ಬರೋಲ್ಲ ಆತು ಆಯ್ತು ಬೋದಿಲ್ಲ ಆತ ఏది కోల్డ్ ఉండి 2K ఓ మై గాడ్ కోల్డ్ ఉండే నీరు నేచర్స్ కోల్డ్ కెమెరా మ్యాన్ పోతుంది ಸೋಲ ಒಂದು ಆತಾರ ಸೋಲ ಆರೂವರೆಗೆ ನಾನು ಅಪ್ಪ ಜೀವನ ಅಂತಾರನ ಇಂದುಲ್ಲ ಯೂಟ್ಯೂಬ್ ಚಾನಲ್ ಸೋಲು ಅದು ಅಲ್ಲ ಆತರ ಆಯ್ತು ಅದು ಗಾಡಿಗೆ ಇದು ಕನೆಕ್ಟ್ ಮಾಡಿದ್ರೆ ಹೆಲ್ಮೆಟ್ ಹೆಲ್ಮೆಟ್ಟಿಗೆ ತರ್ಟಿನಾ ಅಲ್ಲ ನೈನಾ ಉಂಡ್ರಂదులో కోల్కొండలో హైకింగ్ మంచి గుర్తుచ్చు హైకింగ్ మంచి తప్పు జింది ఎస్ ಪ್ರಾಬ್ಲಮ್ ಉಂಟು ಇದು ಶಬ್ದಕ್ಕೆ ಏನು ಜುಳ್ಳು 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 ಜುಳು ಜುಳು నేను అది సేమ్ కదా పంచ ఇది 10 ಕಿಲೋಮೀಟರ್ ನಡ್ತಾನ ಏತ್ ಇತ್ತು 20 ಮತ್ತ ಬಾಕಿ ಇತ್ತೆ 14 ಕಿಲೋಮೀಟರ್ ಆನು 14-20 ಕಿಲೋಮೀಟರ್ ಆವು చూడు సేంక్ మారే అంచేత అవేతేనే 14 ಕಿಲೋಮೀಟರ್ ಒಂದು అవేతేనే చూడు ಗೋಲ್ ಬಡನ್ ಗೋಲು ಸೊ ನಮ್ಮೈತೆ ಜೋಗ್ ಫಾಲ್ಸ್ ಪೋ ನಿಜ ನಮ್ಮ పోదుಲ್ಲ ಕುಡ್ಲು ಫಾಲ್ಸ್ కుదులు ఒక నిక్కులు దాదా ఎంగులు తప్పు ఎన్నొచ్చు ఎంగులు దాదా వా ఫాల్స్ పోదుಲ್ಲ పన్నది ఎంగులే బచ్చిత్ತೀನಿ ಚೂರು ಮುಲ್ ರೋಡ್ಲ ಸರಿಜಿ ಮುಲ್ಲೆ ಸನ್ನೆ 15 ಕಿಲೋಮೀಟರ್ ಉಂಟಲ್ಲ ನನ್ನ 15 ಕಿಲೋಮೀಟರ್ ಉಂಟು ಮಗನ ನೆಡೆ ದಾದನ ಕುರ್ತಿದ್ದಾನೆ ಇಂಚಿ ಸಾದಿಲಿಯಾ ಬಾರಿ ಎಂಜ್ ಬಂಗತ ಜಂಗಲ್ ಬುಕ್ ದಲ್ಕೊಂಡು ಇಗ್ಲಿ ಜಂಗಲ್ ತೋಜಾವ ಜಂಗಲ್ ತೋಜಾವ ಜಂಗಲ್ ಇನ್ನು ಪೊಳ್ಳು ಜಂಗಲ್ ಒಂಜಿ ಮಂಗ ಉಂಡು जंगल मंगा डॉक्टर साहब क्या हुआ ಕಲ್ಲು ಓಹೋ ಕಲ್ ತಾಗ್ತು ನೀವು ಯಾಕೆ ಕಲ್ಲಿಗೆ ತಾಗ್ಲಿಕ್ಕೆ ಹೋದದ್ದು ಬ್ರೇಕಾ ಬಚ್ಚಿನಾ ಟೈರ್ಡ್ ಓಕೆ ದೆನ್ ಗುಡ್ హ్యాపీలీ సింగిల్ పిరవు దాదాండల స్టోరీ
ಮರತುಲ್ಲೆ ಒಂದೇ ಆಯ್ತಾ ಮರತುಲ್ಲೆ ಅಲ್ಲ ಇದು ಯಾರು ಬರುತ್ತೆ ಏ ರಾಮ ಎಷ್ಟು ಮಲ್ಲ ಮರ ಮಿತ್ರ ತೆಮ್ಮ ಕೊರೋನಾ ಫ್ರೀ ಟಿಕೆಟ್ ಬಲ್ಬು ನಂಗೆ ಪೀಸ್ ಆಯ್ ಇಂಚೆ ಮಾತು ಡಾಕ್ಸ್ ತಿಂಗ ಅಲ್ಲ ಪದ್ಯದು ಇಲ್ಲ ಏ ಬೇಜಾರ್ದೆ ಕಾಡು ಮನುಷ್ಯ ಹುಡುಕ್ಲಿಕ್ಕೆ ಬಂದಿದ್ದ. ಕಾಡು ಮನುಷ್ಯ ಸಿಂಪಲ್ ಚೆಂಬು ತಗೊಳ್ಳೋಗಿಲ್ಲ ಅಲ್ಲಿ 15 ರೂಪಾಯಿ ಕಟ್ಟಬೇಕು. Oh, shit, man. You fuck. ಸೊ ನಮ್ಮ ಫೈನಲಿ ರೀಚ್ ಆತ ಕುಡ್ಲು ತೀರ್ಥ ಫಾಲ್ಸ್ ಮಿತ್ತುತುಲೆ ನಮ್ಮ ಪಾಪ ಸ್ವಿಮ್ಮಿಂಗ್ ಅಲ್ಪ ನೋ ಸ್ವಿಮ್ಮಿಂಗ್ ಪಡ್ತೀರಾನಲ್ಲ ನಮ್ಮ ಸ್ವಿಮ್ಮಿಂಗ್ ಪಾಪ ದಯಪಂಡ ನಮಗೆ ಸ್ವಿಮ್ ಅನ್ಪಡ ಆಯ್ತು ಬಲೆ ಇಂಚ ಪೋಡು ಬಲೆ ಬಾಯ್ ಏ ಸಮ್ಮೆ Yeah, safe, bro. You know why we came here? I know the place very well. Is it? Keep our dress are done. We'll go inside. I didn't bring this spare, And nothing will happen. Let's go. Seriously, dude? Yeah. I'll all be wet, man. We'll wait for some time here only. There, we'll sit there. Oh. So it will dry. Did you bring spare clothes? No, I just bought this one. What? Cut Shorts. Shorts. I didn't know there was water. Yeah, I also didn't know that. Oh. One wrong step. Yeah. Yeah. So guys, I'm under the water. Yeah, too much rain. Half of the people went back now. Huh? They went. Hello, Gita.
ഷട്ടിൽ വാടുത്ത് എനിക്ക് കുബേറുണ്ട് यार युगे ini baca ayam maru marat marat mana marat apa insert mana ये फैट कर रहा हूं insert insert do sabara guys sabara guys उस लाल वाले पतीले लाल वाले घंटे देखे मारो घंटे देखे मारो दबाना चाहिए ಏನ್ करते हैं 4 मिनट लाइक ಇದ್ರೆ ಬರೋ ಬಂದ್ರು ಸೀರಿಯಸ್ಲಿ ಯಾರಿಲ್ಲ ಇಲ್ಲ ಪೋಪಿನ ಬಜೆಟ್ ಗಟ್ಟೆ ಬೋಡಿ ಈ ಬಿಲ್ ಐತೆ ನಾಯಿ ಬಿಡ ನಾ ಎಂತ ನಿಗಿಲಿ ವಿಷಯ ನಾಯಿ ಬಂದ ಕೊಂಚ ಇನ್ಸರ್ಟ್ ಮಾಡ್ತಾರೆ ನಾಯಿ ನಿಯತ್ತೊಂದು ಬಂದಾನ కొంచెం ఛార్జ్ ఇక్కమ్మ రైట్ అవుతుంది 4% పిజ్జా ఓ బుక్కంజియా ನಮ್ಮ ಅವು ಹತ್ರ ಬೊಕ್ಕಂಜಿ సాధనే దాదాపు ಅರಬೇಕಡಲು ಎರ ಬೈಕ್ ಅಡ್ಡೇನೆ Thank you so much guys for having this much patience to watch my video, and for more information, more updates on my videos, please subscribe my YouTube channel. Also I have an Instagram page, it's Fat Cat Kudla, same as YouTube. And one more thing, this actually this ride conducted by Royal Enfield Mangalore. Thank you so much guys for inviting me for this wonderful ride. I met so much people today, so much riders today. So they all started to following me, so we'll be in a contact. And please subscribe my YouTube channel. Please follow my Instagram pages also, and do like, subscribe. Keep supporting guys. Thank you so much.